ka̱m kä pieri wec mɛ wec malä. Cäŋ ɛ yɔ̱ŋ mi lɛn mi jiääk ci nɛ ɛ kɔn bi̱i̱n. Yɛn jaal diaal ci nɛ yɛ welcome kä pieri wec mɛ wec malä. Cäŋ ɛ yɔ̱ŋ mi lɛn mi jiääk ci nɛ ɛ kɔn bi̱i̱n. Nyiŋ gun pieri ɣä liaw kä yɛ. Nyiŋ gun, nyiŋ gun, nyiŋ gun. Nyiŋ gun pieri gun dhɔr support kuanɛ ca jaw pieri. Pieri. Nyiŋ gun wecda kuanɛ dhɔr support kuanɛ ca jaw pieri. Pieri. Ci gua̱a̱th ben ba ram ji̱ thuɔ̱k kɔn latdɛ kɛ ba ka̱m cuɔ̱ndɛ. Nyiŋ gun wecda kuanɛ dhɔr ca jaw kuanɛ support. Ci gua̱a̱th ben ba ram ji̱ thuɔ̱k kɔn latdɛ kɛ ba ka̱m cuɔ̱ndɛ. Ay ɣöö ci duŋ ga̱a̱ŋ. Ay ɣöö ji̱ nuuk ci duŋ ŋa̱rä. Ci tut cɔal wee cä kɛ lo̱k in ja̱a̱ŋ cä päl mäni kuäär mäni ciëndä. Cuɔ lul cɛ wee dee ŋuan buɔ̱ny kä jäŋ. Jany rual kɛ jiöök in lo̱k in ja̱a̱ŋ ni mëë takɔ dee jɛ kɛɛl wänɛ kɛ. Cä ŋuɛn in ja̱a̱ŋ da̱ŋ wäl dee jiɛk kɛ kuthdan nɔn. Cä ŋuɛn in ja̱a̱ŋ da̱ŋ wäl dee jiɛk kɛ kuthdan nɔn. Puɔ̱ny nhial can yɛn ɛ bi lam piny ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ ruac nuäärä. Cuɔm na rɔ cuɔm na gaat ci gua̱a̱th ben bi nuäär bi nhial. Cuɔm na gaat cuɔm na rɔ ci gua̱a̱th ben bi nuäär bi nhial. Puɔ̱ny yɛn ɛ biɛl gat ko̱r nya ji̱ bɛ lar ji̱ cie nya dɛŋ ɛ tal pun. Ci ŋun dee wee ci gua̱a̱th thuɔ̱. A luuth ëë kä luuth ëë waw. A luuth ëë kä luuth ëë waw. Puɔ̱ny yɛn ɛ biɛl gat ko̱r nya ji̱ bɛ lar ji̱ cie nya dɛŋ ɛ tal pun. Ci ŋun dee wee ci gua̱a̱th thuɔ̱. A luuth ëë kä luuth ëë waw. A luuth ëë kä luuth ëë waw. Kɔn ciɛ jakä diɔ̱ɔ̱k. Malɛ kɛ run waŋ. Good morning. Nɛ diaal tɔ̱ ci bɛ rɛy ti ci ɛ ner kɛ malɛ. Ban diaal kɔn ɛ go̱ yɛn ɛ thi̱n. Luaŋä kɔ bia message dan bia cia kɛ nɛ kɔn tɔ kɔkiɛn kɛ bɛ cop kɛ kɛ ta̱a̱ kɛ message mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Rɛw kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ ruac thi̱n. Luɔyɛ ni kɛl jɔw. Kɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö ba lar ni tin kɔn ruac kä media. Ciɛ ni ti kɔn liŋ kä media, sorry. Liŋ media ti liŋ kä media tɛmɛ tɔn mi go̱o̱r ɣöö ba ruac thi̱n kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Dak Kueth. Min ci ruac rɛy lɔkä video dɛ min cia nɛn kä nɛy diaal kɔn ci ca duɔr ca cia kɛn. Kɛ nhiam ala wä ba wä kä yɛ ba luny kä yɛ thiaŋ kɛ wäär kä Africa, I think mi ciɛ thaak wäär rɛw kä thaak waat ca ba raar kɛ video. Mi lar yɛ information kɛ kui̱ ria̱a̱c yɛn cia liŋ ɛn wee jɛn wee rɛy dhɔaar rɛy lɔkä. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ brother Galuk kɛ cɛ ŋal ba raar. Luɔ̱nyɛ raar kɛ jiɔ yɛ wee ri̱i̱k kän ɛ bok ala video na nɛn yɛn ɛ min ca cia kä waat, ca ciöt waat ca gɔaa thi̱n kɛ video ni tëë kɔn tëë ca lät kä dhɔran kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Riey wa cɛ cop cɛ rɔɔdɛ wä wil, cɛ rɔ wil, cɛ rɔ wil, cɛ wiɛn ni kä diɔ̱ɔ̱k. Wi̱i̱ nath kä rɛy lɔkä thiaŋ kɛ thaak waat kɛ wäär. Ruac ɛn pay luɔc jɔw ɛ täämɛ nɛ kɔn piny. Cɛ ben cɛ cop ɛ puc riey ɛ dan ɛ jɛy kä Mɛlɛkal ɛ lar ɛ yɛ thiaŋ. Cɛ cop lakin cɛ rɔ wil wa cɛ wiɛn kä diɔ̱ɔ̱k. I think cɛ thil communication mi gɔaa kɛ nɛy ti kɔn ɛ te piny because jɛn la kamɛ ni ɛ direction kɛ tit kɛ wä ca bakɛ ca gä. Cɛ rɔɔdɛ ri̱t ala ɣöö kän ɛ bɔk. Yɛn nɛy ti naath diaal tin kɔn tin cia video nan cia nɛn kɛ ta̱a̱ dhɔaaran kä waat cä ruac kɛ naath ɛ täämɛ. Kä nɛy ti kɔn ɛ te piny. Ca bakɛ kä waat ca gä. Ala ɣöö mëë cɛ cop thiaŋ, I think cɛ thil communication ma dee kulɛ jiö jɛn direction nɔmɔ do this and do this. Ɛn ɛ kɛ ti kɔn kualɛ moc kɛ ŋa̱t kä kɛ direction. Ti kualɛ kam direction piny gua̱a̱th mi. Guɛy jɛ la ɣöö jɛ nan ciɛ lɛl mi ciɛ kɛ ɣöö nɛ cɛ cop ɛ riey ɛ puc kɛ thaak waat kɛ wäär a kɔn ruɛy nan ca luɔc jɛ wä nɛ kɔn. Cɛ cop rɛy dhɔaaran kä waat kä waat cɛ wä wä bä cɛ rɔ win kä kɛɛl kä mɔtɔr. Cɛ na wä wiɛl piny lakin cɛ rɔɔdɛ ri̱t känɛ dɛy känɛ kä yuɔr piny. Run ɣöö video nan ba raar kɔ jiɔ yɛ kɔ ti ri lat kɛ ti kä media guan ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ba kä la luɔc kɛ jɔk kɔ guardian kɔ kɔn nɛy ti nan diaal cɛ yiëë kɔn cɛ kɛ bi gɔp kä canɛ bi tekɛ diɛɛr kɛ ciëndan mɛ te kɔn thi̱n ɛ ciëŋ mi tɔɔdɛ mi di̱i̱t go̱o̱r thuɔ̱k kä go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn. Ba kä la luɔ̱c kɛ jɔw. So luɔ̱cnɛ jɔw gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ yɛn ɛ ti naath ɛn ɣöö riey känɛ bä kä wa̱a̱t. Ce̱tkɛ min ca lar yiëë ɣöö jɛn cɛ wä cɛ rɔɔdɛ wil ɛ puc lakin känɛ bä. Ca bakɛ ni ɛ ga̱a̱c ca gäcɛ. Ni pan. Ni kɛ dee 25 kɛ ɣöö ni pan ɛ dan ɛ te na pal rɛy luaak kɔc guɛy kɛ jɛ ciëëdɛ kɛ cop ni. Sorry, ji̱ ram ɛ yɔt ŋä kä mɛ cuŋ ɛ yɔt kä mɛ ŋɔ yɔt kä ni walɛ. Guɛy kɛ jɛ ciëëdɛ kɛ ben ni dan kɛ ɣöö kɛn ni mɛ dan ɛ ca rɛk mɛ ca käp. Nɛɛkiɛn cikɛ riŋ dɔɔr, cikɛ riŋ gua̱thni ti kɔ̱kiɛn ci tha̱a̱ŋ naath tin kɔn tin la gaat wei. Ca rɔ wä thilɛ mɔ kä nɛɛkiɛn ala wä ca mäc ca kä thöpä kɛn cikɛ rɔ thilɛ mɔ la wä cikɛ loc lueŋnikiɛn tha̱a̱ŋ naath ti kɔn in ti la gaat jur ti tɔt ti rɛy wei. Cikɛ riŋ dɔɔr gua̱a̱dädiɛn mi go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɛn nɛɛkiɛn dee kɛn kɛ pay gua̱a̱th. Min dɔ̱ŋdiɛn nanɛ bä nyɔk kɛ käm yɛ ɣöö plan nanɛ kua plan kɛn ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ca nöp kä yɛ thiaŋ. Yɛn ɛ kɔn te piny bia tekɛ li̱eŋ ɣöö wi̱cun a ci te piny. Ala wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Puɔl Naŋ latdɛ mi latdɛ ɛn tɛmɛ latdɛ jɛ ɣöö jɛn. Ɛn mäc ti kɔn ca käp kä wa̱a̱t, a wa kɛn ba ko̱riɛn ba tɛɛr. Ka kä plan ɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kä jɛ ba naath ba kä jaak kɛn. Ti bi wä. Ala ɣöö nɛy ti kɔn ba ko̱r ba wä tɛɛr kɛn ba da plan. Ruac nan ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱n ɛ gi̱eeni ɛ ɣöö jɛn ka̱n ni ŋa̱c ɣöö cäŋädiɛn ŋot ɛ still ba nyɔk kɛ lär kɔn. Ɛ ɣöö cäŋädiɛn dee ka̱c kä raar ruac cɛ lat ɛ ɣöö jɛn tɛɛk kɛ nɛy ti ca nam ɛ tɛmɛ ki ca nam kä Jɔŋlei. Ti go̱o̱r kä jɛ ɣöö kɛn bi kɔ wä rɛy lɔɔkä yɛ lɔ wi̱cun a te jɛn a gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Nɔmɔ cɛ thuɔ̱k thi̱n kɛ information luɔ̱c jɔw kɛ kui̱ ria̱a̱c yɛ thiaŋ a cɛ ruac kɛ yɛ thi̱n yɛn nɛy ti kɔn ti ni̱n ram mi ciɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn nɛ cɛ ruac thiaŋ kä yɛ kɛ wäär kɛ kui̱ ria̱a̱c yɛ ci jiɛn kä Malakal kɛ thaa 11. Ala ɣöö jɛn wɛɛk kɛ wɛɛr rɛy lɔɔkä luɔ̱c ni yɛ ɣöö jɛn cɛ wäär riey wa cɛ rɔ wil cɛ wa̱a̱t cɛ wiɛn piny ni kä diɔ̱ɔ̱k. Kɛ thaa wa̱a̱t thiaŋ kɛ wäär cɛ wiɛn piny ni kä diɔ̱ɔ̱k. And then cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛn kä wa̱a̱t cɛ wä wiɛn kä Mɔtɔt. I think a thil communication a kɔn ni tin kɔn la jiök kɛ lɛl nɛmɛ tekɛ piny. Nɛy ti kɔn la thop kɛ information a kɛn ciɛ ba kä kam direction kɛ nɛy ti kɔn kua dhɔr kua lɛ däk kɛn dhori kɔn diaal tekɛ piny. Tɛkɛ nɛɛkiɛn te piny plan nɛy ti kɔn jɛ la kä kɛɛl mi ci map cɛ wä bath kä nɛy ti kɔn ca kam kɛ ɣöö jɛ ni dee kɛn a wä la wi̱ni direction mi cɛ thil ba kä communicate nɛy ti kɔn te piny ciɛ ba kam direction a ɣöö do this and do this. But kɛ ɣöö ci ɣöö cɛ thil ca bak ɛ thiaŋ ci Kuoth kɛ kään buɔ̱n ɛ aleluya. Mun ni ɣöö ba tɛɛ ni nɔ ni ciaŋ a jɛn ta̱a̱ dɛn amɔ yɛn nɛy ti kɔn te piny lat ɛ cap dɛ mi ciek kɛ ɣöö ni mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ ɣöö mun ni kun. Tin kɔn tekɛ yɛ. Go̱rä kɛ ɣöö jɛn bia kä wee rɛy raak kä wa̱a̱t ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal a bä ɣöö yɛn i̱ tin kɔn te gua̱a̱th mɔ ŋäc yɛn mi lät yɛn ɛ liɔ̱ŋ mi te thi̱n, especially yɛn ji̱ a i̱ ɣöö a jɛn nan a ba la̱r yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn nɛ riet mi wee kä yɛ yɛn i̱ tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin tëëk kä jäl kɛ ciöt da̱a̱r rɛw. Ɣöö jɛn tɛk kɛ kɛl mi go̱o̱r ni jɛ bä tiɛm kɔn. Kɛ nɛy tin diaal tin kɔn in te rɛy da̱a̱n tin cɔal kɛ göök. Göök diaal ti kɔn cɔal kɛ rɔ ni göök. Göök tha̱a̱ŋkiɛn. La kɛn a guiy ɣöö yiey na tekɛ te ni kiɛn. Kä ram mi göök mi ca moc kɛ thok kɛ Kuoth dɔ̱ŋ ruac kɛ naath, yiey na cikɛ te tetdiɛn. Duŋ lɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ a waŋ mi ca ŋun ni jɛ jɛn Kuoth Nhial ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ na la lär ɛmɛn wi̱i̱. La dee riet ɛmɛ kɛ riet ɛ ca la dee wur mi cɔal kɛ Dak Kueth. Ɛn ɣöö jiök naath i̱ tekɛ ɣöö nɛnɛ i̱ lɔw tëë kɔn tëë cɛ lätdi kä. Sorry, ji̱ ram mi duɔ̱c iŋä kämɛ bi ŋɔ̱ yɔ̱ɔ̱t kä ba dɛn cu ni ba yi cɔal jɔw. Ɛ yɛ lɔw tëë kɔn tëë cɛ lätdi kä. Ca liŋ i̱ wa yɛn i̱ ti kɔn i̱ cia wa̱a̱t cia käp. Mäc ti kɔn i̱ ca käp kä wa̱a̱t i̱ wa go̱r kɛ ŋä kɛ kɛ. Question nɛnɛ mɛ wee kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ruac Dak Kueth rɛydiɛn. Ɣöö Dak Kueth mɛ wa jɛ go̱rɛ jɛn ɛŋa? Kä nɛy ti kɔn i̱ nyiey rɛy lɔɔkä walɛ ɛ kumɛ kɛnɛ kumɛ. Ɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SPLA-IG. Dak Kueth jɛn puɔ̱nydɛ a raan caap mi cieŋ rɛy wei kä Uror County. Ala ɣöö jɛn ɛ cap. Mɛ ci Dak Kueth mac käp kɛ jɛ mɔ kä laarɛ jɛ i̱ yɛ lɔw. Ɛ wek ga bal wek kä mention ala ɣöö kuuth ɛ lɔw. Dak Kueth ɛŋa? Yɛ lɔw ti kɔn ti rɛy lɔɔkä ala ɣöö question ɛm go̱rɛ dee yɛn ɛ luɔ̱c ŋa? Ɛŋa jɛn ɛ Dak Kueth? Ɛ ɣöö gö. Ciɛ cɛ bä tekɛ party rɛy lɔɔkä mi dääk lɔw. Kɛ ɣöö rɛy nɛn ci Dak Kueth ɛ lat. Mi wee wä kään ala ɣöö ciɛ kɔr ɛ käp lɛr yɛ lɔw tɛm bɛ yɛ da̱a̱k. Dak Kueth cɛ lar ɛ ɣöö gör kä jɛ ɛ nɛy ti kɔn ɛ te kä wa̱a̱t. Tërɛ kɛ mi ɛŋa? Kɛ ɣöö ŋän ka̱n Dak Kueth ka̱n ɛ ŋäc kä gua̱a̱th. Mi ŋa̱c yɛ mi la liɛŋä kä wut mi yɛl Dak Kueth ca liɛŋä ɣöö go̱o̱k cɛy-tan mi te wanɛ mɔ la ɣöö jɛn. Tɛ dhɔr mi cɔal kɛ Juɛɛt. Ciɛ jɛn. Ca liɛŋä wa go̱o̱k cɛy-tan mi la lät nyin kɛ te kɔn la la̱t kɛ la nyin cɛy-tan. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee tekɛ ŋäc mi gɔaa, sorry, ji̱ ram mi duɔ̱c iŋä kä ma kɔn iŋä guiy ɣöö jɛn ta̱a̱ kä live di bi ŋä kulɛ wä ya̱t kä. Go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn ɛ luɔ̱c ŋä yɛn lɔw tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kä mi ciɛ jɛn. Dee message mɛ derɛ wä kä nɛy tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Dak Kueth. Ɛn ɣöö jɛn mi ŋäc jɛ ɣöö i̱ ram mi la raan caap. Kä laarɛ jɛ dee go̱o̱r kä cɔɔl ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ Gabal. Ɛ riet ɛmɛ jɛn ɛ kuɔl ɛ lo̱m ëëdan ɛ nɛy ti cɔal kɛ gaat di na̱c gɛkä. Ɛ jɛn ɛ lo̱k kɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ tekɛ gɛm kärɔ̱ kärɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ gaŋ kɛ piny ni kɛ gua̱a̱th ɛ bär ëëdan. Mun ni ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin nyieny ɛn walɛ. Cikɛ Gabal kɛnɛ ciɛ da̱k. Da̱k kueth riɛk, ruac ɛmɛ go̱o̱r ɣöö ba la̱r ji̱ ɣöö nɛy ti kɔn nyieny ɛ walɛ cikɛ Gabal kɛnɛ ciɛ da̱k. Kä ji̱n mi ji̱n gök a ji̱n gök Kuɔth ɛŋu moc rɛ kɛ kui̱ yɔ? Ɛn go̱o̱r nɔmɔ cɛ bi tharɛ bi tekɛ wi̱c Garaŋ. Go̱o̱r da̱k kueth kän tharɛ te wi̱c Garaŋ tämɛ kä mɛ ruac ni yio̱w kä Jubɛ mɛ ciɛ marɛ kä da̱k kueth. Ɛŋu mi ŋot kɛ mi lar kɛ jɛ? Okay. Ɛŋu ŋot kɛ mi ruac naath ɛn täämɛ ciɛ lar jɛ ɛn ɣöö ji̱n. Ɛ ji̱ ram kɛl mi dee go̱o̱r. Kä ji̱n ɛ ji̱n gök mi la gök nɛɛni diaal. Kɛ ɣöö ciɛ lar i̱ Lɔw diaal i̱ ci kɛ lätdɛ kä kɛn youth diaal kɔn rɛw kä wa̱a̱dɛ kɛ youth i̱ ci lätdɛ kä, which mean ɛ ji̱n götdiɛn kɛ Lɔw diaal. Ɛŋu moc rɔ kɛ kui̱ ɔ? Thilɛ gua̱n Kuɔth mi la tekɛ kui̱. Mi luni ɣöö gua̱n Kuɔth mi tekɛ kui̱ ɛ gua̱n Kuɔth mi ci tekɛ party dɛ mi cɛ join ɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ wä thi̱n. Kä nɔmɔ mi wa rɛydɛ wä guiy. Ɛ mi näk ni Lɔw kärɔɔdiɛn. Mi luni ɣöö kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛŋda kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Gabal kän kɛ däk piny. Kɛn diaal kɛ Lɔw. Thilɛ Gabal ti a ko̱o̱r kɛ ciɛŋda. In kulɛ lar ɣöö i̱ Gabal i̱ ba kɔ loc ni thɔaarɛ juɔ̱c ni ciɛ cɔal i̱di. Ciɛ riet mi gɔaa riet ɛnan kä ji̱n i̱ ji̱n gömi la göök. Gan Lɔw kä ti ji̱n i̱ ci lätdɛ kä a kɔn ruac nan latdi. Ɛ ruac kɛl ɛn ɛmɔ mi go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ da̱k kueth ɛn ɣöö jɛn mi ji̱ ram mi la raan kumɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn ɛn wa̱a̱ dee go̱o̱r kä wa̱a̱t kɛ ji̱ kumɛ kä yuay kɛ ji̱ kumɛ. Mi ci kumɛ SPLA-IO cɛ wa̱a̱t cɛ käp cikɛ Gabal ti ka̱p kɛ dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t. Ɛ kumɛ SPLA-IO ɛ min käp wa̱a̱t. Ŋot ɛ still mi go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö bikɛ räth kä yuay kɛ ɣöö te yuay itɛk kɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ a ji̱ tɛth thi̱n ca wee go̱o̱r da̱k kueth ɛ kɛn. Lakin ruac inan ruac kɛ ji̱ ji̱n da̱k kueth cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n cɛ kän ciɛ ji̱n göök. Lakin ɛ ji̱ raan party SPLA-IG mi te ko̱o̱r kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. Riet kɛl ni bä gak kä ji̱ ɣöö nɛy tin diaal ɛ kɔn. Ciɛ ram mi raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä mäni yɛn ji̱ nɛy ti kɔn i̱ li̱ŋ rɛy jam liɛŋɛ jɛ ɛn riet ɛmɛ. Riet ɛnan ɛ bä gak kä ji̱ ɛ riet mi laari jɛ ɛn ɣöö jɛ ɛn puɔ̱nydɛ i̱ cia bi cop kä ni̱n ti a nhiam yɛn gaat ti kɔn rɛw kä wa̱a̱t. I̱ mi ci Kuoth ɛ lar ɛ bɛ Lɔw ɛ bɛ kä määr. Lɔw ti kɔn ci Kuoth Nhial cɛ dee mec ben ɛ bɛ kä määr kɛ cäŋ kɛɛl. Thilɛ ram mi bi luäŋ kɛ mi bi määr da̱k kueth. Thilɛ ram mi bi luäŋ kɛ mi bi määr. Thilɛ gat Lɔɔkä mi bi li̱w kɛ ciötdu kɛ ciɛ määr. An gaat diaal tin kɔn tin ci nyieny kɛ kumɛ SPLA-IG. Mi kɛ gaat Lɔɔkä kɛ ɣöö kɛn ɛn rɛy Lɔɔkä ka̱n ɛ nööŋ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ mɛ jɔk ɛ luaak ci tha̱a̱ŋkiɛn loc jɔw. Mi tɛɛkɛ ja̱ŋ kä jakä yuay ciɛ jakä dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Thilɛ ja̱ŋ rɛy Lɔɔkä mi nan kä wa̱a̱t. Kɛn kɛl kɛɛl kɔn ti thi̱n ti la gaat juri. Kä kɛn te cia liŋ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cakä nä kɛɛl kɛ kɔr kua̱rikiɛn. Mi luni ɣöö mi tɛɛkɛ gat Lɔɔkä mi ci mac käp kä ŋueŋ gua̱a̱th ɛnan kä cɔl rɔɔdɛ la ɣöö jɛn ɛ raan kumɛ SPLA-IO kä gat Lɔɔkä kä la̱r jɛ bi li̱w. Cɛ bi li̱w. Thilɛ gat Lɔɔkä mi li̱w gat kueth ni da̱k. Thilɛ gat Lɔɔkä mi bi li̱w. I̱ kɛ ɣöö biɛ määr. Yiey kɛ nyin Kuɔth Nhial. Mi luni ɣöö ni ɛ ji̱n göök mi bi̱i̱ kɛ la ɣöö näk ni naath ciɛ ji̱n göök. Ɛ ji̱n jääk mi ca ja̱n ni jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ naath bɛ kɛ wä thuk mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛy-tan ɛnan tekɛ ji̱ mi cɛy-tan mi näk ni naath cɛ Lɔw bi näk. Ɛ riet mi jiääk mi laari jɛ i̱ cia bi cop gua̱nan a wä yɛn thi̱n. Kä ji̱n kɛ nɛy ti ci lätdi kä ɛŋu luc rɔ nɛy ti ci lätdi kä mɔ? Kä ji̱n mi ca jiɔn ni ji̱ kɛ ɣöö ca ji̱ jiɔn mëëdan ni gaŋ Lɔw. Mi ɣöö ci ko̱r cɛ nyieny ɛn walɛ ca kumɛ ca lɛ joc rɛy Lɔɔkä kä wa̱a̱t kä ca ji̱ jiɔn nɛy tin kɔn ca ji̱ ka̱m yio̱w ɛ kɛn. Jiök kɛ ji̱ nɛy ti kɔn ca ji̱ ka̱m yio̱w kɛn tekɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu ca dɔw ca la yio̱w dɛ bɛl kɛ ji̱. Ci dee wä bɛ raar ɛ biɛ wä lar i̱ bi rɔ luɔ̱c naath kɛ ɣöö ca ji̱ kɔk kärɔ̱. Kɛ ɣöö kä Lɔw diaal ɛ kɔn cuŋɛ ji̱ kɛɛl kiɛ nɛy ti kɔn cia mäc cia käp kɛɛl, I think kɛ wurathniku. Kɔn rɛy dhɔaar ciɛn da̱k ɛnan kɛɛliw ci ji̱ kɛ da̱k nɛy ti tɔt ɛ kɔn ɛ nɛɛnɛ. I don't think wä ruac ɛnan la dee cɛ tekɛ nɛy ti cia mat kä Uror County. But dee thuɔ̱mdu mi ca yɛ moc kɛ yio̱w kɛɛl ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ji̱n ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛn ɣöö ca ji̱ gui̱l. Mi ca ji̱ gui̱l lɛ tɛkɛ duundɛ mi tɔt mi ci jiɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ cu ruac kɛ jɔw lɔɔkä mëë wal. Mi luni ɣöö ni ɛ pa̱nykiɛn kɛ ŋa̱a̱t ɛ kɔn ca dap kä Uror County. I don't think ɣöö jɔw na lat i̱ jɛn jɔwdiɛn kɛn diaal. Ba raar kɔ jiɔ ji̱ yiey nɛɛni diaal tin kɔn te rɛy lɔɔkä cikɛ yieyku kɛ yiey Kuɔth Nhial. Mi ji̱n jäk mi ca ja̱a̱k Kuoth ɛ ɣöö ji̱n i̱ bi wa̱a̱ gääŋ kä Lɔw. Ciɛŋ Kuoth ëëdan ɛ jiɛc i̱ cɛ i̱ bi nyɔk ɛ käm buɔ̱m ɛ ɣöö bikɛ nyɔk ɛ näk. Ji̱n Dak Kueth ci Kuoth ëëdan ɛ ci ji̱ ka̱m Lɔw. Mi ji̱n jääk mi ca ja̱ a puc a ji̱n jääk. Kuoth ɛ ci ji̱ ka̱m Lɔw ɛ ɣöö bikɛ wä gaŋ cɛ kɛ bi nyɔk käm ji̱ ɣöö bikɛ wä nyɔk näk. Bikɛ cop ɛn gaat ɛ tɔ̱ a ba bäl in gua̱a̱ŋ guiy i̱ ci tuɔ̱ckɛ. An thilɛ Kuoth Dak Kueth mi mat rɛy lɔɔkä mi bi Lɔw nä thilɛ jɛ. Gat Kueth ni Dak thilɛ Kuothdu mi bi Lɔw nä. Thilɛ Kuoth mi bi Lɔw nä. Mi tɛkɛ duundɛ mi gaŋ i̱ la ji̱n. Ɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Ci ji̱ kua̱n wä kui̱ kua̱n kä ci ji̱ cuŋä cikɛ wä kui̱ cuŋä. Mi ci rɔɔdu man nɛy ti kɔn ɛn go̱o̱r kɛ ni mi cam kɛ kɛn thil ram bɛl ji̱ lo̱o̱. Kɛ ɣöö buɔth cɛ di̱t. South Sudan cɛ da̱k kɛ buɔth kɛ ɣöö ca kuändɛ ca yiɛn. Kuän South Sudan ɛ jɛn te kä sijin. Ɛ jɛn Riek Machar nan ɛ nɛn yɛn ɛ kä sijin ɛ jɛn kuän South Sudan. Yɛn ɛ ca yiɛn jɛ amäni ni buɔth bɛ cɛ di̱t rɛy wec mi ci buɔth cɛ ji̱ tiam. Ciɛ ci gɔɔ yio̱o̱ni ciɛ pay ŋa̱c ci ɣɔk tëë kɔn tëë la wa no̱o̱ŋ ji̱ kä jɛ bɛ gaat lɔɔkä. Ku ɛn i̱ mut mi ci gaat lɔɔkä wä thi̱n la muɔc kä ji̱ kɛ wä bakä bɛ ka̱m ji̱ kɛn jɛn i̱ kulɛ kuɛn män tin bath dɔɔrä kɔn te kɛɛl kɛ ji̱. Mi ci ɣɔk tëë kɔn cikɛ pay jiɛɛl la wä ci gɔw ni ɣɔk yio̱o̱ni kä ji̱. A cɛ tekɛ gua̱a̱m ca i̱ moc duɔ̱ɔ̱r thi̱n ca ji̱ bɛl lakin bi ni kɛ biɛt gua̱a̱r mi ti thi̱n. Ci laŋ ni ŋän kiɛ ci ruac ni ŋän kɛ ji̱ kɛ ŋa̱a̱th jɛ tɛm mi dee tuɔɔk kä ji̱ dit na näk kɛ jɛ. La̱rä ni ji̱ thuɔ̱k kɛ ji̱n thilɛ ram mi tekɛ tɛr kɛ ji̱ rɛy lɔɔkä mi naan. Mi bä kä ji̱ lakin mi ji̱ raan a ji̱ yes bi raan tekɛ tɛr kɛ ji̱. Kɛnɛ ɣöö cu Lɔw diaal cukɛ kuuth. Cu ben raar tekɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bä nyieny kɛ Gabal kulɛ nyieny kɛ Gabal ala ŋa. Ŋäni nyieny kɛ Gabal la raan ciɛnda. Kä ruac ɛmɔ ka̱n ɛmɔ dee ji̱ wä röör diaal cu gaat lɔɔkä cukɛ kuuth. Mi ca ji̱ lath ɛn gua̱a̱r naan ɛn ɣöö ji̱n. I̱ bi Lɔw wä bi kä kuɔ̱ɔ̱th Gat Kueth ni Dak thilɛ luaam bi li̱w kɛ duundu. Thilɛ luaam bi bɛ raar mɛ bi li̱w kɛ duundu. Ci gat Nyirɔl kɛnɛ gat Wuror thuk mäcnikiɛn bi tuɔ̱ɔ̱m kɛ ɣöö ciɛ ko̱r Wuror kɛnɛ Nyirɔl. Ko̱r nanɛ tɛ̈r kɛ rɛy lɔɔkä ɛ ko̱r kumɛ ni da̱a̱ rɛw. Kä jɛn ɛ kualɛ wi̱l ɛ gaat lɔɔkä ko̱ kɛ nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱r nan kɛ gaat cieŋ kɛn diaal. Lo̱kɛ jɛ ɣöö jɛn bikɛ li̱w kä rɔɔdiɛn kɛ gaat lɔɔkä. Ciɛ ŋa̱c ɣöö ca wäl nyääk ca käp kɛnɛ ram kɛl ɛ tekɛ kɛɛl ɔ. Ɛmɛn pen wäl ɣöö bɛ li̱w ɛ leŋ wä ciɛ ɣöö lɔa. Wäl cɛ rɔɔdɛ thöp kɛ ɣöö cuɛ rɔɔdɛ tu nikɛ gua̱a̱mɛ bäär kual guɔ̱rä jɛ gat kɛ töl cɛ. Jɛ ram ëëdan ëë guuri ji̱ kɛ ɣöö kɛn yɛn ëë tɛk kɔn ëë ca guil kɛɛl kɛ yio̱w rɛy lɔɔkä. Gat Kueth raan mɛ nɛn jɛ mɛ la nhɔakä jɛ mɛ la nhɔakä jɛ nɛ kɛ koc jɛn. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Yɛn göök ti kɔn tin cɔl yɛ rɔ göök nuääri. Mi wiaa go̱o̱run wä mat kɛ yio̱w. Biɛn Kuoth ɛnan ɛ käm yɛ naath bɛ jiɛɛn kä yɛ. Kä ma wä Kuoth ɛ jiɛɛn bä puɔ̱ny ran duɔth ɛ la raan kä ruaadɛ kä raan kä ruaadu. Thilɛ ji̱ dey. Ɛn deydu ciɛ nɛy tëë kɔn tëë kulɛ lätdä kä kɛ ɛn Kuoth ëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci pɛ̈ɛ̈n kä kɛ. Kɛn ba rɔ woc kɔɔru kɛ kɛn guɔ̱ɔ̱rkɛ ni Kuoth mëëdan ca guur puɔ̱nydu. Bi duɔth ɛ la ji̱n kä ruaar kä wi̱i̱ duɔth kä ruaadu. Bi cuɔɔr i̱ cam gat gua̱a̱r. Bi cuɔɔr bɛ ji̱ cam. Ci nɛy tëë kɔn cikɛ bä ŋuɔ̱t jɔwdu ko̱ kɛ nɛy tëë kɔn guɔ̱ɔ̱rkɛ ni Kuothdiɛn ɛ kɛn i̱ ci pɛ̈ɛ̈n kä kɛ. Ca guur i̱ puɔ̱ny ran ɛ kɛn. Mi luni ɣöö yɛn göök ti kɔn i̱ cal kɛ göök nuääri. Wä ki̱t ɛmɛ ciɛ wä ki̱t kɛ kui̱ ka̱a̱cni kɛn ɣöö bia na tuɔɔk kɛ buɔ̱mdun. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal ti nyin ŋuan kɛn ɣöö Cɛy-tan la bä gua̱a̱dɛ kä jɛn la thuk gua̱a̱dɛ. Mi cäŋ ciëëdun ni tekɛ yɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱ kä jɛn ŋuɔ̱n na kɛ mi luɔ̱th kɛ yɛ kɛn kɛ wä kä yɛn gaat cieŋ. Cuarɛ rɔ lɛ wä wet ruac ɣöö bia nyɔ̱ɔ̱n na ɣöö in kɔn ni ci mëëdan nɛ jaŋ yɛ kä ɣöö kɛ yɛn nɛ kɔ. Cɛ jiɛɛn kä kɔ. Duŋdɛ ɣöö kɛn kɔn pa̱ny kɔn täämɛ. Ci ku dɔɔni pa̱ny kɔ kɛ ɣöö go̱r nɛy ni rɔɔda kä kɛ mi cam nɛ yɛ. Yio̱w kän kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ala mun South Sudan nan cɛ bi leth kɛ kuat ti nyin ŋuan ti ci dee mec thuɔ̱ɔ̱. Generation mɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Bɛ kui̱dɛ bɛ cam kä bɛ duɔth. Wec inɛn a wec mi tekɛ puth ti nyin ŋuan ti tekɛ kuat ti ŋuan ti kueckɛ ni länidiɛn. Ciɛ mi dee raan dee rɔɔdu yar kɛ jɛ ciɛ dee credit du mi ca kam ji̱ nɛ ku dee yɛ bath. Ciɛ dee bath kɛ ɣöö jɛn ni ci gua̱a̱th cop kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱n ba kɛ yio̱w ɛ tɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ dee ca kam ji̱ tɔ̱ɔ̱n täämɛ bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Lakin bikɛ bath kɛɛl kɛ credit du mëëdan ɛ ci kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛku. Ɛ ɣän yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ göök la guɛy jɛ thilɛ yɛ kui̱. Mi cuŋ ɛ mac nhial kɛ gaa lɔɔkä bä yɛ nä. Dee kueth bi kɔn li̱w ni ji̱n. Ɛ ji̱n ɛmɛ bi kɔn li̱w ni jɛn dämac gat di lɔɔkä mɛ bi ya̱t jɛ mɛ gat kueth ni dee ba kɔn nä ni ji̱. Bi Kuoth wec lɔɔkä kɔn ka̱n mi ji̱ gaa lɔɔkä ti kɔn in ji̱n ci lätdä kä luc rɔ kɛ. Ba kɔn nä ni ji̱ bi kɔn li̱w ni ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n ɛ dee kueth. Kä bi ria̱ŋdu mëë ci cam ni lɔw biɛ ŋɔ. Ɛ ciɛ ku thuŋ ɛ already kɛ ɣöö ji̱n mi cuŋ ɛ mac nhial. I̱ bi nyieny kɛ lɔw wi̱i̱ lɔw wi̱i̱ kɛ da̱a̱k ala ɣöö go̱o̱r wä bɛ tekɛ gaat ciɛn da̱a̱k ti bä wä jɔɔdu. I̱ bikɛ wä nyieny kɛ gaat nyirual min kualɛ lo̱n li̱eŋdɛ ɛ lɔw. Gat kueth. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö thilɛ ram mi te yiëë kɛ tetdä ran. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö ram mi raan la thöpɛ Kuoth ni mi la wa raan wa jɛ nä köör la thuŋ ni̱nku. Ɛ min cɛ gɔ̱a̱r ji̱ bi ji̱ nä. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö Kuoth in tekɛ ji̱ mi Kuoth mi ŋäthɛ jɛ bi na bi kɛ näk kɛ jɛ dee Kuoth in an ɛ cak ram mi raan in jäk raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛ gam. Mi dual na kɛ ɣöö ca ji̱ loc kɛ ɣöö ji̱n gua̱n Kuɔth ci rɔɔdɛ moc kɛ tuayni ba ji̱ loc kɛ ɣöö ji̱ lo̱ a. Kɛ ɣöö ji̱n mi ruac ji̱n te mi ruac ji̱ la lɔc ci ruac ji̱ la raan Kuɔth thil gua̱n Kuɔth mi dee ruac kɛ ruac inan. Kuoth ni cɛ rɔɔdɛ bar cɛ jiɛɛn kɛ ɣöö ni cieŋä ji̱ yio̱w käp. Ni cieŋä ca ji̱ bɛ guil. Ɛ group ɛ ci ben kä ji̱. Gat kuethni da̱k ci Kuoth ri cɛ wä Jubɛ, Kuoth ri jakä Jubɛ, I don't think ŋuɔ̱t rɛy lɔkä. Mi dual gaat diaal tin kɔn ni ca ji̱ bi loc i̱ kɛ ɣöö lämi naath. Kulɛ ruac ɛlɛ ɣöö kuk gaat lɔkä kuk ɛlɛ nä cɛ rɔɔdä ka̱m ji̱. Kɔ ŋa̱thɛ jɛ gɔaa yiey kä ti̱ti̱ kɛ nyin Kuɔth. Amäni gat kɛl ɛ bi ɛ lar i̱ yiey kɛ nyin Kuɔth ɛ gat kueth thil ram mi bi rɛy ji̱ rɛy lɔkä mi naan. Ca mi jiääk ca jɛ dee la pal kɛ ben. Ci di̱t tëë kɔn ɛ ruac cikɛ wä nikä. Nɛy ti la ruac ti la gak kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn cikɛ wä nikä. Mi ruac kä da̱k kueth ciɛ Kuoth jɛn ɛ ŋa̱t kä. Kɛ yio̱w ti ca ka̱m da̱k kueth. Da̱k kueth ca jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ la jɛ ram mi nan bi lɔw bikɛ moc kɛ riɛk. Bɛ ruac i̱ Gabal, bɛ ruac i̱ Muɔr, bɛ ruac i̱ Ciënda. Tiɛmɛ rietdɛ ca la̱r yɛ Wutɔ̱ŋ Liɛɛ. Ɛ ɣöö lɔw ti kɔn mi ci lɔa ciɛ nyɔnä kä Pajut. Ciɛ bɛ nyɔnä kä Köpɛ. Ciɛ riet mɔŋä rietdɛ danɛ jɛn gaat nöndɛ. Gaat di nɔ̱a̱c da̱ŋ diɔ̱k la jäl kɛ kɛɛl kɛ nyimandiɛn. La jäl kɛ kɛɛl. Ka̱n kä mec da̱a̱k ni wal. Kä ram mi dääkɛ. Bɛ pɛn wi̱i̱du la ji̱n. Nɛy ti kɔn ti nyieny ɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Mun ni ɣöö da̱k kueth gɔ̱rɛ jɛ ɣöö ba gɔ̱a̱r ŋä. Yɛn tin kɔn ti kɔr da̱k kueth amäni yɛn tin kɔn la yɛn a tɔ pay kueth tɔ tekɛ mɛ pay ŋä gɔ̱rä kä tämɛ. Cɔl ŋä disrespectful woman. Ci nɛn ji̱n mɔ pay kueth ɔ. Ji̱n Nuɔ̱r wee mɔ pay kueth lär yɛ ŋä ɣöö da̱k kueth cɛ ben ɛ ŋa̱r rɛy lɔɔkä. Ci go̱o̱kdɛ thilɛ tekɛ jɛ mɛ yiɛn ɛn lɔw ala gök. Ca bɛ kuany ala kuäär ŋu mi dee bä go̱o̱r ɛn walɛ la ɣöö jɛn tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl mi bi nyieny kɛ jɛ kɛ naath. Lunyni raar nyɔwä kɛ gɔ̱r ŋä lär yɛ ŋä. So rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn a luɔ̱c jɔw. Jiök ɛ yiëë ɣöö ri̱c kän ɛ bo̱k rɛy dhuaaran. Kä gaat di nööc gɛɛ kä da̱a̱r rɛw ti kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn nyieny. Nɛy da̱a̱r rɛw ti kɔn i̱ cal kɛ gaat di nööc gɛɛ kä da̱a̱r rɛw da̱k kɛn ɛ däman i̱ baal cikɛ kɛn nyieny in ca lat ɛ da̱k kueth. Cikɛ kɛn nyieny ɛ kumɛ. Mi bɛ wä tekɛ gaat gan bal i̱ te kä ɣa̱c ɣöö. The same same tëë gaat ciɛn da̱k tëë kä IO too. Mi tëë kɛ gaat gan gaat bal tia̱a̱r i̱ dhuaar mi cɔal kɛ i̱ a ji̱ ciɛ kä kum a ji̱. The same same ciɛn da̱k bä tekɛ kɛ na thi̱n. Mi luni ɣöö cikɛ gaat bal in ti nyieeny kɛ na ti wa bar ɣöö ri̱n i̱ thɔ̱a̱r ti juɔ̱cni ɛ kuɔth. Lakin go̱o̱rɛ gua̱a̱th ti da̱k kueth thi̱n ɔ. Da̱k kueth ɛmɛ cɛ kän ciɛ da̱k kueth in go̱o̱r. Mëë ci ɣɔk lɔɔk kä thuk. Cɛ ben ɛ da̱k kueth mi te wi̱c ɛ tëë wi̱c Garaŋ, mi cɛ wi̱c Garaŋ lath jolɛ. Okay, kä mi cɛ kua̱k wi̱c Garaŋ da̱k kueth man rɔɔdu kä Pajut. Kä Pajut ci nɛ yɛ confirm kä Lɔw. Wä ti kɔn in te rɛydɛ ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Leave alone dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Yuay. Ciɛ gaat ciɛn da̱k ti kɔn yuuth ciötdiɛn. Cikɛ ciɛn da̱k diaal ruac kɛ thokdu. Mi tɛkɛ ciɛn da̱k tɔt cam yɛn yio̱w tëë kɔn ɛ ca kɔw ni ji̱. Mi tɛkɛ ciɛn da̱k tɔt cam yɛn kɛ kui̱ yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ yɛn ɛlɔ̱ŋ. So ɛ jɛn bɛ kä ŋäraar ɛn ɛmɔ wee jiɔ yiëë wee kä riey kɛn ɛ bä kä wa̱a̱t. Cɛ na wä wiɛl piny lakin cɛ thil communication. Cɛ na wä wiɛl piny, but cɛ thil communication mi kulɛ bä kä jɛ. Ŋut is still ja lät. Yɛn ji̱ Wät kɛ ji̱ Muatuat kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wunbil. Ciötdun ja come up. Ji̱ Wät, ji̱ Muatuat, dhɔr mi cɔal kɛ Wunbil. Ciötdun ja kä li̱th wurɛ mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Ala wur jäŋ mi jɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ cuɔth. Ŋot dɛ mi cäŋ kɛn ɛ bo̱k thiaŋ. Jakä plan ɛ go̱ jɛn. Mi wa ca bakɛ mi wa wä lɛp. Derɛ cop gua̱a̱ŋ go̱o̱rɛ ko̱ jɛn bɛ mäc tin kɔn in tekɛ gaat tin kɔn in ca kɛ käp ɛ kɛn. Ciɛ nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl i̱ kumɛ. IO. Bɛ kɛ wä woc. Ɛ jɛn bɛ kɛ wä woc. So ti̱ti̱ kɛn kɔn luɔc jɔw kɛ pek ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ɣöö banɛ wä tekɛ li̱eŋ ba dɛn kɛ news kɔn. Ŋuɔ̱n nɛ kɛ mi gui̱n nɛ rɛ jam kä luɔc nɛ thuɔ̱c jɔw. Ci lɔcdä tɛth kɛ Dijaŋgo. Ko cɛ ŋal bä raar. Wɛn nɛn ko thaak ni kɔ lany kɛ rɔ̱diɛn. Cɛ bä raar kä cɛ public cɛ ben brief kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cië nɔ raar gɔaa ni wä biɛ nyɔk kɛ luc jɔw. Luɔc ni jɛ jɔw ruac mi cië kɛ ɣöö nɔ. Pila ɣöö ruac ca lat a da̱k kueth känɛ lɔcdɛ känɛ tɛth. Kɛ ɣöö da̱k kueth cɛ ben a lat däk mi däk ni gaat di nɔc gɛɛ kä ti kɔn lat kɛ lät kiɛn kɛ rɛy lɔɔkä mi naan. Ti kɔn nyieny cikɛ lɔ wee kumɛ. Kɛ ɛn gua̱a̱m mi tekɛ kumɛ nyienyɛ. Mi laarɛ jɛ tɛkɛ Gabal ti bɛ duay mac cɛ mac käp ni thaarɛ. Jiök Gabal bɛ yɛ duay mac thilɛ gat Gabal ni bi li̱w. Kɛ ri̱n mi ca lar a da̱k kueth kuoth rɛ mɔ jɛn mär na bɛ mär duël a kärɔa bɛ lo̱c ni duëlu gat di näy bɛ lo̱c ni duëlu gat gua̱a̱r bɛ lo̱c ni duëlu. Bɛ mär ji̱ yɛn a män ku tɛ a kuɛn ji̱ lɔk kɛ ɣɔk tɛ la wa pɛy kä jäpɛ. Bɛ mär ji̱. Thilɛ luam bɛ mär. Thank you so much. A kuoth malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n banɛ jiɛn.